Camagwini ke bantu badala, Camagwini sizwe sintsundu, Camagwini nina bakaSarhilo, nina bakaQamata. Nanku uDr Lelo khutshiwe ziintlonhlo ezinkulu, simvusa izihlandlo ephupheni, simvuse sisithi kuye abantu mabaphile phantsi kwesandla sakho. Ndilapha ke ngoku kumakhasi onxibelelwano ndizophilisa abantu badinga uncedo kwizinto ezahlukahlukene, kwizinto ezingafaniyo, kwiingxaki ngeengxaki, emiphefumlweni nasemoyeni nasemzimbeni. Ndithi ndinika ithuba empilweni yakho, ndinike nje wena ithuba empilweni yakho ujonge uba le nto ubusowuyincamile ayinawutshintsha na, ilunge ngoba ithuba usaphila likhona. Ngoba ke kumgqomo wolahla umntu athi amaXhosa imbeleko ayilahlwa ngenxa yobufelwe. Gcina imbeleko uzawuphinda ubeleke phinde uyifune imbeleko. Yiloo nto kuthiwa imbeleko ke ayilahlwa, kulahlwa mbeleko ngakufelwa. Makube kuhle sizwe sintsundu, abantu mabaphile.